Sabar deh nyoe. Di umu-umu jak kuliah sampai au jak kuliah. Hantom lôn kejadian nyang prank, tapi hana diamé. Dak meudeh jeuet dak peuding raga dikeue. Bau masih nyak nyang main. Nyang bak ramah halangan. Aduh, lockdown. Bak na kuliah online tu. Ditugas pih gob jai. Tak usah udeb. Nyoe lagèe nyoe sabe. Teumé sama dan dengan dulum tu. Kalau hati-hati dah jak pinah jalan, hana ipot langèn. Ramah tu. Tak usah. Sebetul jih jak kuliah online nyan mangat. Hana suah jak u kampus. Hana abéh mi Honda, hana nyoe, hana jih. Mang keunyan paket. Aduh, paket-paket lom lhèe buleuen gatan. Emang hana lé paket dah. Nyang kira dari awai teupeu lagèe nyoe. U Malaya leupah. Ideh kujak lagèe kuliah. Aduh, parah dah emang krodin. Halo. Hai Go. Pakon kah kudeungoe di bunoe pèk-pèk lagèe cicak keuneuk meukawen? Abah nyan hantom teunang meusigoe, pi pèk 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 di bunoe. Nyan masker pakon bak ulèe? Go, iji masker pakèk bak abah. Hai, peugah bak kah. Sakét ulèe jih pakèk bak ulèe. Meunyoe abah sakét abah. Jadi nyan bak ulèe ka pakèk, berarti kah ka keunong ulèe. Iri bilang bos. Ya meunan dah. Iri nyoe iri jih kah. Hai Go. Pakon mai kah bunoe pèk-pèk kudeungoe lagèe cicak keuneuk meukawen? Peue teupeu kah? Teungoh umang nyoe pike kuliah. Pakon mang kuliah kah? Pakon jak kuliah online? Alah nyan susah kah, ka teubiet keudéh kuliah, ka jak cari RPT ngon lôn. Apa kamu bilang ku? Cari RPT ngon kah? Iyalah. Oh tidak ku. Peutamat kuliah lé babeh. Maliang perlu cari RPT dua. Hai Go, tarék RPT hana lakèe ijazah S1 Go. Nyang kon-kon kai kah nyan kamu mang kah. Hana peue. Jeuet na RPT nyang jih bacut na, nyang berpendidikan sigoe. Nyan ka brat mumang ka, maji ma masker bak ulèe ka tu. Inong Go, walaupun hana kujak kuliah, seulama kutarék RPT baru sigoe keunong peungeut. Nyan pih gara-gara hana deungoe ku. Cuba peungeut mah. Jadi meunoe Go. Cerita jih kan. Jadi nibak uroe nyan na sidroe peunumpang ureueng jih ka tuha. Geuyue intat droe keudéh meunasah Canggu. Geutanyong koh bak lôn, padum kuseuôt lahé lôn 30 ribèe. Dan geuseuôt lé ureueng tuha nyan ka jeuet. Jadi singkat cerita, lôn kuintat ureueng tuha nyan meunasah Canggu, geujok péng 50 ribèe. Takkan geubi balek lé geupeugah. Nyak beungèh gula lôn. Beungèh? Bangai, hai, wah waka. Meuseu ongkoh 30 ribèe, geujok péng 50 ambil balek lé. Nyan 20 ribèe gratis keu kah, bèk bangai. Makaji. Payah na jak gula kah. Oh, hanya meunan lah Go. Lôn hana galak Go keu ureueng bayeue nyang hana sesuai lagèe phon kupeugah. Beungèh lah lôn Go. Adak pih meunoe-meunoe, lôn hana peureulèe péng-péng lagèe nyan, apalagi ureueng nyang hana kuturi, keucuali ka keupèt-pèt that. Alah, hai ku, kok brat sok le péng kah ureueng. Nyang meunan, kabi peunyang péng dak peugah ureueng bloe ka teupakè ngon jak kuliah online. Oh mai kah Go, peue ka teupèh ulèe keuh. Ilôn kujak keunoe reuncana keuneuk pinjam péng bak kah, ih Oli Honda gratis tu na meugantoe. Ih, lôn meuleuh bak kah, kah meuleuh bak lôn. Lôn kubloe kah, kah kabloe lôn. Hana keumah ku, meunyo lagèe nyan meudua lah sabe. Jadi rumoh sakét jeuet meudua ku. Go, kupike na bak kah hai. Nyoe oh pakon ka lagèe bola raket man. Kalpu pekan teumpat nyoe. Pakon. Sabong gapu boh banyak apa bak gob. Pih keuh watèe kupajoh ranup bunoe hana lé gapu. Kau yue peuduek ma lam kulkas gapu. Ikah jadi ka sapu. Opo lôn, pak om capeng mau bloe tu pakai tu. Na lôn tujuan ke. Ka payah lôn po. Ka macik. Tok gara-gara sigong. Tangai pakai iji Honda. Iji pala tu. Pakai-pakai mantong. Geurah je gata. Santai dah nyakét. Lagi pengen dong dah ji. Oh, memang. Mungkin mak jih hana péng. Nek peugah hana péng mungkin, memang mungkin. Jadi jauh rumoh, na kama. Lalam paéh péng, yun paéh péng. Dokeng lé patu péng. Nama orang tu? Hai Kong, peue na péng ngon bloe oli Honda? Peue pada coy na? Kalau Honda payah kulungko. Meunyoe cek peue na oli mantong. Alah, hai Kong, nyang teumiké kah? Cit lé mi makan ju dalam. Lol. Kong tengok hari. Oh my God. Emang jeuet mi makan daboh lam oli? Ih, kon sama minyeuk cit. Alah, meunyoe rangkang pih dumpu ileu. Oh my God, beutôi. Makan hana ka jokeh mantong sigoe beutôi. Bèk lé nyan Honda thôn padum, Man? Dah salah sang nyoe, sang thôn droe tamai SD. Pakon, Boh? Peue na reuncana lé kredit? Tapi bèk, Go. Tajai keunangan ngon si John nyoe. Na teungoh geugoh jameun. Di masa-masa droe keuh meurumpok ngon Dek Atong. Gara-gara Honda nyoe Dek Atong cinta mati keu droe keuh. Lol. Ya, Go. Na deungoe, Go, Go. Go. Oh, Go, Go. Go. Pipi dah namanya nyang sakét. Dari bunoe dah curhat sidroe teuh. Dua sakét. Ka Honda sakét. Gigi pih sakét. Nyoe meunyoe jak ngon Dek Atong kan bèk lé pinjam Honda. Minyeuk beu-oi boh. Honda beu-oi dah. Na lagèe nyoe lom keuh. Nyoe jak ngon Bu Minah nyang jilém. Honda kuto, oli hana. Lagèe lagi. Jangan karangkang nyoe, mita ngentan. Memang hana beutôi oli. Alah, ibu. Payah dengan oli, bro. Meunoe na lé kau, meunoe kosong dulu. Mana? Meunoe na lé penggo. Hanya deh, dan kau li. Memang beutôi kau peugah. Meunyoe na péng teuh, oi teuh gob bèk tapeugah. Nyoe lagèe nyoe. Nyan lom ka eu. Reuncana mandang keuneuk gantoe oli bak dilakèe bak si Agoh hana péng. Nyoe teuh nyang jih tapeugah hana, ka keuh ka gadôh péng. Ban cara memang hanjeuet tameusulet ngon gob. Memang tanyoe harôh jujur, walaupun dit lam kantong harôh tapeugah beuna. Hana lé tapeugah dit, kadang teuh tajok jih biôk, meunan lah. Pane na lom nyoe ka honda-honda jih lam kantong lé. Pecah nyoe. Nyang keu meunan cara. Ha, teumé péng masa kok meunan. Padahai 20.000 dua. 7.000 saboh piréng dua. Saboh mungkô dua. Saboh banca dua. 20.000 dua nyang mungken. Coek mungken dua dah. Tapi dia peugah na péng nyan sakét that. Yo, na péng. Nyoe rubeh lé nyoe meuke. Ai go, tapi hotspot nyoe. Kira ku ka dari baroe aku ka tadi. Nyoe ureueng cèh aku le ka. Keudeh kok belum peureulèe ka roh, weh, beli apa ni? Pèlè, ikah nyang pané péng kau nyoe pakai. Sedangkan meunyoe ka lakèe bak lôn ka peugah hana péng keuh. Sebab meunoe, Go. Ilôn na péng meunoe. Watèe phon ka lakèe kah, beutôi jih na péng, memang kujok, pakon kujok. Ikah sabe teuh. Tiga na. Abang lôn beri kah, Go. Peugah asai ka neujak ngon cewek, neujak atô nyan. Tapi ka leubeh ka malu, eh. Mampu lôn tadi ada meeting, ada péng. Nang ka jujur laju, lôn nyang ngon lôn dah, ngon sewa, ulôn Pak Ayah Friend. Jujur laju, nang ka cok bandum, ha? Hai Po, ilôn demi kuliah online, jalan-jalan mungkin bro. Pak cok péng kah? Hana mampu meucak pih. Nyan ban, ikah manggai tamong pakai jameun dah. Pak keudè barang ngon wifi dua tu. LOL. Ah, cu luar biasa lé. Cu biasa pik kakak-kakak, kakak jumpa kah. Ha? Ni layong, ni biasa. Oh, baik ka peugah muka nyoe ni dah, ni dah. Keudo, ngari. Anak empat ni ngari. LOL. Dah mentang-mentang. Gadôh kuliah nyan tapi. Gadôh nyoe go. Oh, waduh, udah deh. Nyang ngari dah likot je dah. Pun peugah. Nyan ka peugah. Peugah dusun deh. Peugah na dudu. Ulang mana? Bruh. Tahu mana pakai? Atau ulôn salah ni? Salah watèe jarak. Tapi yang mungkin salah watèe jarak. Sang roh nyang ka taruh apa ureueng salah. Ya. Baik, selamat siang anak-anak. Saya pikir bapak je dah pakai. Suara siapa itu? Bukan saya, Pak. Sudah makan, Pak? Bruh. Udah. Aduh, Bapak ini. Pagi-pagi sudah makan. LOL. Makan pakai apa, Pak? Telur mata sapi. Sapi jantan apa betina, Pak? Kalau masih ada yang bertanya, saya kasih nilai E. Kalau tidak bertanya, Pak? Bruh. Ya, nilai A lah. Apa bisa kita mulai sekarang, Pak? Saya masih ada kerjaan soalnya. Baik anak-anak, pelajaran kita hari ini tentang konsep uang. Yang pertama, coba Agus jelaskan apa saja yang dibutuhkan untuk membangun sebuah usaha. Yang pertama, niat, Pak. Yang kedua, modal. Dan yang ketiga, usaha. Yang terakhir, Pak, yang paling penting adalah doa. Apalagi doa orang tua, Pak. Memang luar biasa kamu, Agus. Nampak di luar saja bodoh, tapi kalau masalah pelajaran, kamu pantas mendapatkan nilai A plus. Tetap pertahankan itu. Baik, Pak. Terima kasih, Pak. Baik, yang kedua, coba Agus jelaskan tentang konsep uang. Uang merupakan objek yang berperan penting dalam perekonomian. Uang merupakan media yang digunakan untuk memperlancar transaksi ekonomi dalam kehidupan manusia. Tanpa adanya uang akan menyulitkan manusia dalam melakukan aktivitas transaksi sehari-hari. Secara umum, ekonomi membagi fungsi uang ke dalam empat fungsi. Yang pertama sebagai alat tukar, yang kedua sebagai unit penghitung, dan yang ketiga sebagai alat penyimpan nilai dan beli, sebagai standar pembayaran yang tertangguh. Oh, kenapa nyoe? Ka HPC bagi klik kota kalian, ha? Hai apa? Ini mantan normal apa? Baik dong peugah uji. Hai, peue nyoe? Udah selesai nak kata apa nyoe? Ka klik kota kalian. Bèk, bèk, bèk. Tengok nyoe leko. Siapa itu, Agus? Maaf, Pak. Agus, kamu saya drop out. Ka na lé. Na lé. Memang ka kurang ajar ka aku. Keu gohlom lah. Bukan keu. Jelaskan usulnya. 7 thon ka hai jak kuliah. Na hati, na hati lé bilang nyoe. Kau jak lé mah. Ka na pu meunoe ko. Kuah na pu. Ka ada bete dua tu. Ana. LOL. Cu luwa gede. Aku menangguh lagi mah aku. Gede, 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 gede. Aduh. Bu, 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 jago. Ina cara lom nyoe, kuliah ngon DO. Di mak ngon ayah kamu ka oi hawa geujak wisuda. Bruh. Ngon di atôn bèk lom janji. Woi, eu di rumah kuliah. Manjara mandum. Hana jeulaih, hana jeulaih.